Ítara ude ekkán dahádde ki, ARSA ye etek goijjé, ARSA ye etek goijjé, ARSA ye etek goijjé, yían ekkán dahádde. Ítara ze súlar mazé ARSAr hotá hoór, ICJ ttú zuaf ó diyé ukil ókkolé. Yíanor zuaf hoilla diyé hoilé, onorá kintu zuaffán fúnile bílkul taijub amikká ói zaibagói. ICJ r ukile hoitó saádde ki, Bormár mazé bagir faáti ude Ruáingattú ARSA asé dé noó, Keccañor mazé yó asé, Céñor mazé yó asé, Keyán Prenor mazé yó asé, dhoilla bodhoilla zagar mazé kintu Bormálla bóliyoré Bormár decór mazé bagir gurúf ókkol asé. But ére bútore eén honó zati nái zen taráre target goríyoré nizor zati hoiyóre maijjé dé yían. Zeén néki Ruáingaré maijjé dé. Ruáinga koumoré kintu koinor mazé malá maijjé. Ziañta baníyoré gañrár mazé, é dunór mazé peturun tel dháli diyóre kotól goijjé. Ruáingar maa bóinain ókkolóre jinosaid goijjé, rep goijjé. Ruáingar fara ókkolóre zolai diyé. Tóile Bormár mazé oinno ze hodún bagir faáti asé, ítararé honó zulúm iín goijjé né? Nógoré kiyá? Ítara loiyóre eccó tul dhoóile yó uggúa dhórmor than asé, aling nái étolla bóliyoré. But Ruáingaré kintu aling goríyoré, zat forók goríyoré jinosaid goijjé dé yían, yián loiyóre buzá zar. Zeén néki oinno bagir faáti ziín asé, oinno bagir faátir zati ziín asé, iínoré zulúm gorá ná za, but Ruáingaré zulúm gorá giyé. Yían loiyóre ki buzá giyé, Ruáingaré alada hísafe koum forók goríyoré ducmonai gorá giyé, jinosaid gorá giyé, ziín oinno koumoré gorá ná za. Yíanor kintu arekkán mesal, ze uggúa er hátiyaror gurúf asé, íbar uore yó giyé. Íba loiyóre ARSA loiyóre ze hodún tulana goijjé, ére bútore ekkán important hotá aiccé dé ki, Ruáingattú ze uggúa ARSAr gurúf asé, íba yó honó Mog fara ókkolóre zali diyé né, Mogoré zulúm goijjé né, oinno zatiré zulúm goijjé né, oinno zatiré kotólé am goijjé né, nógoré. But e hátiyaror gurúf zennúa asé, ennúa kintu Ruáingar fara ókkolóre zali diyé. Ruáingaré oinor mazé zaillé, Ruáingaré furat diyé, Ruáingaré jinosaid goijjé. Iín tulana hone gorédde yá, ICJ r ukil ókkolé gorédde. Tóile ARSA edde oinno hátiyaror gurúfor bútore eddur bec kom. Toó kiyólla Ruáingaré óde óde hóraf fúa zar, ítararé jinosaid óiye dé zat basíyoré. Ítara ze ekkán hók tuar yíanoré hók buzá ná zar, bolke ítara zodi kissú gorédde óile, ítara hóraf zati hoiyóre duniyairé fúna diya zar.